Noswaith dda, a chroeso i wasanaeth o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y Sul wedi'r dyrchafael. Mae'r Sul hwn yn cael ei adnabod fel Sul y Disgwyliad neu Sul yr Aros, oherwydd heddiw yr ydym rhwng dwy ŵyl fawr, y dyrchafael a'r Sulgwyn. Ac fel y gorchmynnodd Iesu i'w ddisgyblion i aros yn Jerusalem a gweddïo hyd nes iddynt gael eu gwisgo ddichod a nerth, felly disgwyliwn ac arhoswn ninnau, a gweddïwn am adnewyddiad i'n bywydau ac i fywyd yr eglwys trwy nerth yr Ysbryd Glân. Esgynodd Iesu mawr i uchder nef y nef, ac ar ddahaelaw Duw ei dad eisteddodd ef. Mae'n fwy, mae'n uwch na neb erioed, mae'n llanw'r nefoedd oll a'i glod, mae'n llanw'r nefoedd oll a'i glod. Mae'r Iesu'n eiriol y fri ar ddaear ei dad. Mae'n dadlau drosom ni ar dail o'i werthfawr waed. Rown i fod glod canolwn ef ar lafar ganel uchel ef, ar lafar ganel uchel ef. Esgynnodd Duw gyda bloedd, yr Arglwydd gyda sain utgorn. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred, Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a'n nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhao wrthych. Maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau. A'n genau a fynega dy foliant. Duw brysiau'n cynorthwyo. Arglwydd, brysur ar ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Yr wyf i'n creu nefoedd newydd a daear newydd. Ni chofir y pethau gynt, na meddwl amdanynt. Byddwch lawen, gorfoleddwch yn ddi-baid, am fy mod i yn creu. Ie, yn creu Jerusalem yn orfoledd, a'i phobl yn llawenydd. Gorfoleddaf yn Jerusalem, llawenychaf yn fy mobl. Ni chlywir ynddi mwyach na sŵn wylofain na chri helbul. Ni bydd yno byth eto blentyn yn dihoeni, na henwr heb gyflawni nifer ei flynyddoedd. Llanc fydd yr un sy'n marw'n ganmlwydd, a dilornir y sawl nad yw'n cyrraedd ei gant. Byddant yn adeiladu tai ac yn byw ynddynt, yn plannu gwinllannoedd ac yn bwyta'u ffrwyth. Ni fydd neb yn adeiladu i arall gyfanheddu, nac yn plannu ag arall yn bwyta. Bydd fy mobl yn byw cyhyd â choeden, a'm hetholedig yn llwyr fwynhau gwaith eu dwylo. Ni fyddant yn llenfurio'n ofer, nac yn magu plant i drallod. Cenhedlaeth a fendithiwyd gan yr Arglwydd ydynt, hwy a'i hepil hefyd. Byddaf yn eu hateb cyn iddynt alw, ac yn eu gwrando wrth iddynt lefaru. Bydd y blaidd a'r oen yn cyd-bori, a'r llew yn bwyta gwair fel ych, a llwch fydd bwyd y sarff. Ni wnânt ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd, medd yr Arglwydd. Enaid a farha'r arglwydd, am hysbryd a lawenychaf yn yw fy iachawdwr. Canys efe a edrychodd ar ostynau grwyf ei wasanaeth a fes. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am ceilw yn y wyn fydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch a'i calon. Efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddau, ac a ddyrchafodd y rhai iselraf. Efe a lanwodd y rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Datguddiad Ioan, bennod 21 ac adnodau 1 i 8. Yna gwelais nef newydd a daear newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddaear gyntaf wedi mynd heibio. ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, Wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, a byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy, yn Dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'u llygad hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, Wele, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, Ysgrifenna, oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir. A dywedodd wrthyf, Y mae'r cwbl ar ben. Myfi yw Alffa ac Omega, y dechrau a'r diwedd. Rhoddaf fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynnon dŵr y bywyd. Caiff y rhai sy'n gorffygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn Dduw iddynt, a byddant hwythau'n blant i mi. Ond y llwfr, y digred, y ffiaidd, y llyfryddion, y beteinwyr, y diwiniaid, yr eilun addolwyr, a phawb celwyddog, eu rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dân a brwmstan. Hynny yw, yr ail farwolaeth. Ar awr han arglwydd a gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oesoedd. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A chyda ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd, Arglwydd, dangos drugaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder. A gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. A bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines. A rhoi chynghorwyr doethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau. Ac adnewydda ysbryd uniawn o'n mewn. O Dduw, brenin y gogoniant, a dyrchefais dy un mab Iesu Grist a mawr fuddugoliaeth i'th deyrnas yn y nef. Erfyniwn arnat, nad ni'n amddifad, aeth i'r anfon dy ysbryd glân i'n nerthu, a dyrchafa ni'r un fan lle raeth ein hiachawdwr Crist o'n blaen, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar un ysbryd glân, yn un Duw yn oes oes oes. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fuddhaeth orchmynion, yn gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch a tylygwn i ti o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly parhawn yn ein gweddïau. Addolwn di o Arglwydd Grist, buost fyw bywyd cyfyngedig i amser, er yr un wyt ti ddoe heddiw ac yn dragywydd. Yr oeddet gynt wedi dy gyfyngu un lle, ond yr wyt yn bresennol nawr pa le bynnag y mae pobl yn dy geisio. Unwaith dim ond y rhai a'th gyfarfyddai wyneb yn wyneb oedd dy nabod, ond yn awr mae dy gariad dwyfol yn ymestyn drwy'r byd yn gyfan. Wrth ddyrchafu i'r uchelder, eistefaist ar dy orsedd, i eiriol drosom ni yn ein gwendid, a derbyniaist yr enw sydd goruwch pob enw, fel y plygai pob glin yn y nef a'r llawr, ac y cyffesai pob tafod mai ti yw'r Arglwydd. Amen. Cyn ei ddyrchafael, fe drosglwyddodd Iesu ei weinidogaeth i ddwylo ei ddisgyblion. A ninnau yn cerdded yn olion eu traed hwy, gweddïwn dros yr eglwys, ac ar i'r ysbryd glân ei grymuso at y gwaith o wasanaethu ac i fod yn dyst ffyddlon i'w gariad ef. Gweddïwn dros arweinyddion yr eglwysi yma yng Nghymru, a thros bob ymdrech i'r eglwysi ddod i'r undod hwnnw sy'n unol ag ewyllys ein Harglwydd. O Arglwydd Iesu Grist, a ddywedaist wrth dy apostolion, tangnefedd yr wyf yn ei adael i chwi, fy nhangnefedd yr wyf yn ei rhoddi i chwi, nac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd dy eglwys, a dyroedd i'r tangnefedd a'r undod hwnnw sy'n unol â'th ewyllys di, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Trwy ei ddyrchafael, cymerodd Iesu ei le yn ben arglwydd yr holl greadigaeth. Ac felly gweddïwn dros arweinwyr y cenhedloedd, wrth iddynt ymaflyd â'r coronavirus a'i effeithiau ar gymdeithas, bywyd y teulu, iechyd corfforol a meddyliol, a'r economi. Rho iddynt ddoethineb, wrth iddynt ymateb i'r anghenion hyn, ac er lles y bobl oll y maent yn ei gwasanaethu. Gweddïwn yn arbennig heno dros bawb ym Mangladesh a dwyrain India a ffeithiwyd gan seiclon Amphan, a thros yr asiantaethau dyngarol sydd yn gweithio i ddod â chymorth iddynt yn ôl ei anghenion. O Dduw ein Tad nefol, gweddïwn dros holl genhedloedd y ddaear, ar i ti ei dwyn i heddwch, undod a chyfiawnder. Cynorthwya'r cenhedloedd cyfoethog, mewn gostyngeiddrwydd ac edifeirwch am eu hanffyddlondeb yn y gorffennol, i gymhwyso disgeidiaeth Crist yn fwy gonest atynt eu hunain ac i weithredu egwyddorion ei gariad yn eu hymwneud â'r gwledydd tlawd. Nertha ni oll i symud o'n bywyd yr hyn sy'n anghyfiawn, fel y gallwn ddwyn beichiau ein gilydd mewn brawdgarwch ac adeiladu gwir ddinas Duw yn y byd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ddechrau ar hanner tymor wahanol iawn, heb eisteddfod yr Urdd arferol, heb fodd i deithio i weld aelodau o'n teuluoedd, heb y gallu dreulio amser i fwynhau ac ymlacio yng nghwmni ffrindiau. Gweddïwn dros blant a phobl ifanc ein cenedl, a thros aelodau o'n teuluoedd a'n ffrindiau lle bynnag y bônt. O Arglwydd Iesu, yr hwn a gysegraist fywyd y teulu trwy dy enedigaeth ym Methlehem a'th fagwriaeth yn Nazareth, bendithia ni yn holl ddyletswyddau ein bywyd cartref, a chaniatáu ni dy gydnabod yn amddiffynnydd ein cartrefi ac yn arglwydd ein teuluoedd, i ti y bo'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Cofiwn i Iesu, yn ei ddyrchafael, gario yn ei gorff creithiau ei ddioddefaint i'r nef. Gweddïwn dros bawb sy'n cario creithiau, yn gorfforol neu'n feddyliau, profiadau sydd wedi gadael eu hôl, creithiau sy'n achosi loes o hyd, creithiau er wedi eu hiachau, eto mae'r marciau yn dwyn atgofion yn ôl, creithiau sy'n amharu ar fyw bywyd beunyddiol. Holl alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dduw ein Tad trugarog, diolchwn i ti am y sicrwydd sydd gennym fod Iesu Grist yn Arglwydd, yr un a ddrylliodd byrth angau ar bedd, er mwyn i ni gael mynd yn rhydd. Iesu dyrchafedig, geidwad bendigedig, mawl a therys di. O agor ein llygaid i weld Iesu yn ei ogoniant, wedi ei ddyrchafu i ddeheulaw'r Tad ac yn eiriol drosom yn y nef. Yn ein gwendid a'n hansicrwydd a'n hofn, dysg i ni sylweddoli mai ynddo ef y mae cadernid tragwyddol, i'r hwn y bo'r holl ogoniant yn oes oesoedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Caer Salem ei rai dinas o fel allai ffynnu wrth Disgleirdeb dy ogoniant a'r gwynfyd perffaith fri. Llawn yw trigfannau Seion o orfoleddus gan, a disglair gan angylion a llu Merthyr i glân. O'i mewn mae brenin Seion, ceir gweld ei wedd o hyd, a gwledd ar gwaredigion oll ar ei fwrdd ynghyd. Yn hon mae gorsef Dafydd, ac yno bydd mewn hef. Mae utgorn floedd llawenydd a melys gan y wledd. Y rhai a fu'n gorchmygu o dan ei llawydd mawr, a'i gwisgoedd wedi canu disgleiriant fel y wawr. O gartref wlad anwylgu, preswyl o teulu Duw, pob calon sy'n hiraethu am gael byth ynot fyw. O dwfni Iesu grasol i'r gyfforddus lan, i foli yn dragwyddol y Drindod ddiwahân. Yna gwelais nef a daear newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddaear cyntaf wedi mynd heibio. Yr unfed adnod o'r unfed bennod ar hugain o lyfr Datguddiad. Dyn ni'n dod heno at uchafbwynt llyfr Datguddiad. Wedi'r holl sôn am ryfela, wedi'r holl sôn am amryw blau yn ymweld â'r ddaear, wedi'r holl sôn am y pwll di-waelod, y frwydr fawr, yr haul yn troi'n ddu a'r lleuad yn troi'n goch, ac wedi buddugoliaeth yr oen dros y fwystfil, mae'r llyfr Datguddiad yn gyforiog o ddelweddau rhyfeddol a brawychus. Nid yw'n llyfr ar gyfer y wan galon. Cawn yn y diwedd y weledigaeth hyfryd o'r nefoedd newydd a'r ddaear newydd a'r Jerusalem newydd. Fel y canon ni yn yr emyn cyn y bregeth, Caersalem eiraid ddinas o fêl a llaeth yn llu, wrth feddwl am dy urddas, llesmeiri anghalon i. Wrth gwrs, enw arall ar Jerusalem yw Caersalem. Ac mae'r weledigaeth ar ddiwedd datguddiad, y weledigaeth am nef a daear newydd a Jerusalem newydd, yn ddyheuad ac yn obaith am fyd a bywyd gwell, byd lle mae'r drwg, y niweidiol, y rheibus, yr anghyfiawn a'r anheg wedi ei dileu unwaith ac am byth. Byd lle ni bydd galar mwy na phoen, byd lle mae pechod wedi orchfygu, byd lle nad oes tywyllwch mwyach. Y gwir yw mae'n weledigaeth o fyd fel yr oedd Duw wedi ei fwriadu iddo fod ar y cychwyn cyntaf, cyn i bechod dyn a'i ddifwyno. Byd lle nad oes gagendor bellach rhwng Duw a dyn. Fe allwn ni ddweud ei fod yn weledigaeth o ardd Eden wedi ei hadfer pan yr oedd dyn yn byw yn ei ddiniweidrwydd a Duw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd. Nid Ioan oedd y cyntaf i ddyheu am weld y byd yn cael ei adnewyddu gan Dduw. Mae'n hen, hen ddeheuad. Fe allwn ni ddweud ei fod yn ddeheuad sydd ynom ni i gyd. Deheuad am fyd sy'n well, wrth i ni fyw yn y byd sydd gennym. Meddyliwn am y llith gyntaf, y proffwyd Eseia, dros 600 mlynedd cyn i Ioan bennu llyfr y datguddiad, ysgrifennodd am yr un deheuad. Yr wyf i'n creu nefoedd newydd a daear newydd. Ni chofir y pethau gynt, na meddwl amdanynt. Yn wir, roedd gweledigaeth Eseia mor bellgyrhaeddol a beiddgar, yr oedd hyd yn oed yn gweld natur ei hun yn cael ei weddnewid. Bydd y blaidd a'r oen yn cydbori, a'r llew yn bwyta fel ych, a llwch fydd bwyd y sarff. Ni wnânt ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd. Dyma ddyheuad am fyd sy'n well, dyheuad am fyd ar ei newydd wedd, lle nad oes angen i bobl rhyfela mwyach, a lle nid oes angen i hyd yn oed anifeiliaid ysglyfaethus hela ysglyfaeth. Bydde'r byd a welodd Eseia yn byd rhyfedd iawn. Ond ai dyna yw rhan o waith crefydd? Mae'n rhoi i ni yr iaith, mae'n rhoi i ni y geiriau, mae'n rhoi llais i ddyheuadau ein calonnau. Nid yw dyheuadau sylfaenol y ddynoliaeth wedi newid rhyw lawer dros y canrifoedd. A oes unrhyw un sydd ddim yn awyddus i weld nefoedd a daear newydd? Yn llyfr yr Atguddiad, y gair a ddefnyddir ar gyfer newydd yw nid newydd sbon, rhywbeth sydd wedi cael ei creu o'r dechrau, ond yn hytrach mae'r gair newydd yn gyfystyr i'n gair ni am adnewyddedig, nefoedd a daear sydd wedi ei adnewyddu yw'r syniad yma. Nid creu rhywbeth newydd sbon y mae Duw yn ei wneud, ond adfer ac yn adnewyddu yr hyn sydd yno'n barod, yn cymryd yr hen i greu o'r newydd. Wele, meddai'r weledigaeth, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dros y canrifoedd y mae pobl wedi breuddwydio sawl gwaith am fyd gwell. Mae dyheuadau rhai wedi bod mor gryf iddynt fwrw ati a cheisio gwireddu eu gweledigaeth personol nhw, a nifer ohonynt wedi gadael marc ar ein byd, yr awydd i newid bywydau, yr awydd i newid cymunedau, i wella safonau byw, gwella addysg, sefydlu ysgolion a phrifysgolion, ysbytai a chymdeithasau ac asiantaethau dyngarol ac elusennau. Ac mae nifer o Gristionogion wedi bod ar y blaen yn y gwaith o greu byd sy'n well. Gan droi gorchmynion Iesu, cerwch eich gilydd, a, fel y dymunwch i eraill wneud i chwi, gwnewch chwithau'r un fath iddynt, yn gweithgaredd ymarferol er budd cymdeithas gyfan. A diolch amdanynt. Mae gennym gymaint i fod yn ddiolchgar i'r breuddwydwyr a'r, a'r, ar, arloeswyr hyn am gymaint da ni'n cymryd mor ganiataol heddiw. Mae peryg i ni ddibrisio ac anghofio cymaint y mae'r ffydd Gristionogol wedi cyfrannu dros y canrifoedd ac yn parhau i gyfrannu i ffurfio ein cymunedau. Ond er gwaethaf ei holl ymdrechion, nid oes modd i'r ddynoliaeth creu nefoedd a daear a Jerusalem newydd. Ac mae'n rhaid i ni gydnabod, yn yr awydd o weld twf a chynnydd barhaus, yr ydym yn y broses wedi niweidio'r greadigaeth sydd gennym, gan rheibio'r ddaear o'i hadnoddau naturiol. Yr ydym wedi llygru'n hamgylchfyd, achosi newid hinsawdd ac ehangu'r gagendor rhwng y cyfoethog a'r tlawd. Tra bod rhai wedi elwa o'r cynnydd a'r twf, y mae eraill wedi bod ar eu colled. Os yr ydym yn diheu am byd sy'n well, boed i'n dyheuad fod yn un ar gyfer yr holl ddynol ryw a'r greadigaeth gyfan. A dyma'r lle y gwelwn y tensiwn barhaus rhwng ein hanghenion ein hunain ac anghenion eraill. Dros ein gweledigaeth bersonol o fyd sy'n well i mi a gweledigaeth o fyd sy'n well i bawb. A dyma un o'r resymau ni all y ddynoliaeth byth greu byd newydd. Y gorau y gallwn ni ei wneud yw atgywiro a thrwsio, mynd i'r afael â'r anghyfiawnderau a'r annhegwch sy'n llesteirio ac yn ddifwyno bywydau cynifer, ac yn hytrach na breuddwydio'n unig am fyd sy'n well, gosod ein dwylo ar waith i ofalu a gwarchod y byd sydd gennym. Beth felly am weledigaeth Ioan? Os Duw yn unig all greu y nefoedd a'r ddaear newydd, a oes unrhyw ddiben i ni ymdrechu? A fydde'n haws i ni eistedd yn ôl, lleisi dwylo, a dweud yn hunanfodlon, A wel, bydd popeth yn iawn yn y diwedd, Caiff Duw sorto fe mas. Dim, dim peryg. Dim ond wrth i ni gael ein herio gan weledigaeth Duw o fyd sy'n well. Dim ond wrth i ni fyw ein bywydau a'n traed ar y ddaear, ond cadw un llygaid ar dragwyddoldeb, y gallwn ni wir mynd i'r afael â heriau ein hoes. Fel mae llyfr datguddiad yn ein dangos, cyn cyrraedd y nef a'r ddaear newydd, cyn cyrraedd y Jerusalem newydd, Caersalem, eiraid, ddinas, mae'n rhaid yn gyntaf ymuno â'r frwydr, brwydr yr oen. Y frwydr yn erbyn galluoedd mileinig y tywyllwch sy'n ceisio hyd i ddifwyno ac i ddibrisio bywyd, sy'n ceisio hyd i gymryd mantais ac i danseilio, sy'n ceisio hyd i ni ganolbwyntio ar y duwiau cau ac anghofio y Duw byw. Ein hunig arf yn y frwydr hon yw arf cariad. Ein hunig rym yw grym weddi. A'n hunig nerth yw nerth yr Ysbryd Glân, gan ddilyn ein Harglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi ein blaenori ni ac sydd wedi gorchfygu. Amen. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.